Halloween makeup hack. حنكون عم نعمل spider web، toothpick و eyelash curler، concealer Infallible 24 hour من L'Oréal Paris، و eyeliner pen long lasting من Essence. منحط concealer على ال toothpick، وهلا بنبلش نعمل الزياح. اول زيح حيكون شبه ايلاينر. وهلا بحط على ال lash curler. وهلا رح اعلم كل شي عملته بالايلاينر. هلا لاعمل شوية shadowing حكون عم بستعمل tattoo liner gel pencil من Maybelline New York. في أهين من هيك Halloween look؟ أنجأ أخذ وقت و it's so easy and I love it.